Awe, 14 di juni, Dia di Donante, ta un dia hopi special pa tur nos donantenan, pa un reconocimiento pa nan y pa tambe e manera ejemplar cu nos donantenan ta sostene nos salubridad y nos hospital den e temporada aki cu tabata temporada di Covid. Tabata algo sumamente special y sumamente grandi e desafio cu nos tabata tin pa nos por a keda garantisa como banco di sanger suficiente sanger pa tur pashent na tur momento tambe den e temporada di Covid. Esaki a exigi algo hopi special. Prome cu tur cos special di nos donantenan, un biaha mas pabien riba e dia djawe, pero tambe e manera cu nos a yega na un sistema di colabora cu nos donantenan pa tog den toke de keda nan por keda bini y nan a bini tambe cu hopi hopi aprecio y gana. Nos a regla un programa hunto cu gobierno pa den temporada di toke de keda nos donantenan por a haya un pas pa na momento cu Banco di Sanger yama nan, nan acudi. Y mi tin cu bisa cu hopi honor y hopi orguyo y un placer hopi grandi cu nan a acudi na un manera sumamente special. P'esey di e dia djawe un danki hopi grandi, e modelo a traha hopi bon, hospital por a sigui draai tur pashent cu ta tin mester di sanger den e temporada dificil aki tambe a haña sanger y el a kada asina bon cu nos modelo a wordo puntra dor di Organisacion Mundial di Salud y tambe dor di PAHO pa presenta esaki pa paisnan den nos regio, pa mundu, pa wak con Corsou y sigur cu nos donantenan por a carga e periodo aki y keda duna suficiente sanger. Pues un grandi, un danki hopi grandi na nos donantenan, sigur riba nan dia djawe y tambe pa henter nos comunidad cu nos a keda sostene otro y den e temporada di covid aki tambe cu hopi orguyo nos por a duna suficiente cuido y suficiente sanger pa tur pashent den CMC y den otro hospitalnan por a sigui dal bay. Un danki.